Ekipa Komisaun Rekrutamentu Kadetes Foun PNTL husu ba kandidatu sira ne'ebé pasa iha selesaun dokumentu tenke prepara materiál sira ne'ebé mensiona ona. Portavós Rekrutamentu Kadetes Foun PNTL tinan 2025, Superintendente Polísia António da Luz hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira tersa-feira, loron 26 fulan Agostu tinan ne'e. Nia parte husu ba kandidatu sira ne'ebé mak sei pasa iha selesaun dokumentu atu prepara an, liuliu materiál sira ne'ebé mak mensiona ona, hodi tuir teste eskrita bainhira liu iha selesaun dokumentu. Aproveita oportunidade ne'e atu fó-hatene ba kandidatu sira. Depois de submete dokumentu to'o iha dia 9 de setembro, i dia 10, hosi pontu fokál munisípiu sira sei lori dokumentu sira mai entrega iha sekretariadu atu halo verifikasaun ba dokumentu sira-ne'e. Depois de halo verifikasaun ba dokumentu sira-ne'e, sei fó sai fila fali, sei taka sai naran sira sé maka aptu iha selesaun dokumentu, hodi prepara ba prova kulturál, ka prova eskrita. Iha prova eskrita, husu ba kandidatu sira atu prepara materiál sira ne'ebé maka hanesan tuirmai. Ida, régua. Rua, lapis 2B. Lapis 2B. Tolu, apagadór. Apagadór, borraxa. Depois haat, afiadór. Ne'ebé kandidatu ida tenke prepara ekipamentu ne'e atu bele partisipa iha ezame ba sira ne'ebé maka pasa iha selesaun dokumentu. Nune'e ida-ne'e maka atu fó-hatene ba kandidatu sira atu bele halo preparasaun. Mós ba kandidatu sira atu prepara ita-boot sira-nia fíziku, tanba selesaun sira-ne'e, selesaun ne'ebé maka hanesan ha'u fó sai tiha ona, katak sistema eliminatóriu, tanba ne'e mak husu ba kandidatu ida-idak tenke prepara an didi'ak. Tanba ezame mós hanesan, sé mak la pasa ezame, nia labele hakat ba pasu seluk. Tanba iha teste, primeiru, ezame eskrita, depois sé mak pasa ezame eskrita, sei ba iha fíziku, teste fíziku. Sé mak pasa teste fíziku, sei ba iha psikoteste. Psikoteste hotu tiha ba entrevista, entrevista ikus liu maka saúde. Ne'ebé prosesu sira ezame ne'e mak ne'e, ne'ebé husu ba oan kandidatu sira prepara an didi'ak atu bele kompete iha selesaun. Selesaun hanesan de'it, hotu-hotu hanesan. La iha espesiál ba iha kandidatu polísia nia oan ho veteranu nia oan. Ne'ebé selesaun hotu-hotu hanesan de'it. Ne'ebé husu para ida-idak prepara an hodi bele kompete iha selesaun. Ho ne'e mak ne'e de'it atu hato'o iha públiku. Selesaun prova kulturál sei halo iha munisípiu ida-idak nian. Ba prova eskrita hala'o iha munisípiu, mas prova fíziku ho prova sira seluk sei hala'o hotu iha Dili. Aleinde ne'e, husu mós ba kandidatu sira atu prepara sira-nia fíziku tanba ida-ne'e sistema eliminatóriu. Portantu, teste eskrita ba kandidatu sira-ne'e sei hala'o iha kada munisípiu ida-idak, maibé tama ba teste fíziku no saúde sei sentraliza iha Dili. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.